pa wybodaeth a chefnogaeth sydd ar gael i anwyliaid a phartneriaid dialysis. Gall cael hemodialysis gatref fod yn heriol i bartneriaid dialysis. Gallant gario emosiynau a straen trwm a gallant deimlo'n ymdeimlad o gyfrifoldeb am y claf a'r hemodialysis. Felly, dyn ni yma i gefnogi'r person sy'n cael dialysis a'r partner dialysis hefyd. Gall rai cleifion dialysis wneud popeth sydd ei angen ar gyfer dialysis heb unrhyw gymorth. Mae cleifion eraill angen neu'n hoffi cael llawer o gefnogaeth gan eu partneriaid dialysis. Mae fyny i chi yn gyfan gwbl. Dyn ni'n cynnig gofal seibiant ar gyfer partneriaid dialysis. Os bydd partneriaid dialysis yn mynd yn sâl, neu os oes angen iddynt ofalu am rhywun arall yn ei bywyd, neu os oes angen iddynt gymryd egwyl, gall y claf hemodialysis gatref cael dialysis yn yr uned arenol am gyfnod byr o amser.